Autoriõiguste koha pealt siis natukene selgitust ette, enne kui ma siis selle päris litsentsini jõuan, et ilmselt juba teate, et autoriõigused jagunevad 8, mittevaralised ja varalised autoriõigused. Mittevaraline autoriõigus põhiline on autorlus ja seda ei saa keegi ära võtta inimeselt, ka mitte raha eest. Et kui sa oled mingisuguse asja, muusikateose, filmi, pildi, õpiku autor, siis seda ei saa mitte keegi muuta. Varalisi autoriõiguseid saab küll ära võtta, ära anda ja tavaliselt see juhtubki niimoodi, et tavaliselt on nii, et see, kes maksab kinni selle vastutasuks, võtab ära sult need varalised autoriõigused. Et kui te kirjutate näiteks õpiku Avita kirjastusele, et siis sõlmib Avita kirjastus teiega lepingu, mille alusel te annate varalised autoriõigused kirjastusele üle. Ja meie andsime oma nende 10 000 õpiobjekti varalised õigused üle Haridusministeeriumi ja Haridusministeerium andis kohe tagasi suurem osa nendest õigustest siis Eesti rahvale. Ja laias laastus jah, see käib siis tavaliselt litsentsi alusel ja need litsentsid, mida me kasutasime, need siis kuuluvad siia, ütleme, sellesse nii-öelda hallitsooni. Ütleme, laias laastus autori, teoste kasutamise õigused siis kas kaitstakse täielikult ja see on siis, kui siia teose juures on siis see väike C-täht ringi sees ja kirjutatud sinna juurde copyright või all rights reserved või midagi, kõik õigused kaitstud, kõik õigused reserveeritud, midagi sellist. Et siis tähendab seda, et te ei tohi mitte midagi selle asjaga teha. Te ei tohi seda näidata oma õpilastele, te ei tohi seda kopeerida, te ei tohi seda levitada ilma selle varaliste õiguste omanikult luba küsimata. Nii et tegelikult on seal see trikk, et isegi kui te leiate mingi teose, näiteks mingi pildi internetist, kus juures ei ole seda all rights reserved ja seda väikest C-tähekest ringi sees, kas sellisel juhul te peate eeldama, et seal on kõik õigused reserveeritud ja ei tohi seda kasutada. Vastand on siis copyrightile copyleft ehk siis public domain, et copyleft on selline väike sõnamäng või nali, eks ole, et right on parem ja left on vasak, eks ole, aga samas left tähendab ka seda, et on left nagu ära jäetud, ühesõnaga, et autoriõigustest ei hoolita. Ja päris palju materjale internetis leidub, mis on siis sellise PD-märgiga või neid märke on erinevaid, et näiteks 7.0 on selline ja mingeid muud veel litsentsitüüpe, mis ütlevad põhimõtteliselt seda, et selle teoste varaliste õiguste omanik on kõik õigused loovutanud kõigile kasutajatele. Igaüks, kes tahab, võib seda materjali kopeerida, muuta, paljundada, levitada ka oma nime all näiteks, seda müüa näiteks sellega raha teha. Nii et see on kõige paindlikum litsents, aga meie üldjuhul Eestis oleme kokku leppinud, et kui avaliku raha eest tehakse mingisuguseid materjale, siis nad on siin selles vahepealses tsoonis, kus on siis some rights reserved, et siis mõned õigused on alles, aga mõnedest on loovutud. Ja meie projektis oli siis esimest korda kasutusel Eestis siis nii paindlik litsents nagu CC BY ehk siis Creative Commons Attribution, mis tähendab siis ainukene nõue, mis on jäänud, mida me ei ole ära andnud, on see, et kes iganes seda meie materjale kasutab, levitab, muudab, esitleb, peab viitama selle materjali esialgsele autorile. Et see on ainus nõue. Aga muidu põhimõtteliselt võib näiteks on täiesti legaalne, et kirjastus Avita võtab need meie materjalid, paneb nad oma järgmise õpiku sisse, ei küsi meilt luba ka ja hakkab seda müüma koolidele. Täiesti legaalne. Täpselt samamoodi on teil kõigil see õigus. Õigus meilt ja autoritelt luba küsimata ja Haridusministeeriumilt luba küsimata kasutada, kopeerida, muuta, avaldada, esitleda, müüa neid materjale. Nii, jah, et ainult viitamise kohustus siis on. Nii et kui te teete sellest uue versiooni, siis
tavaliselt e-koolikott jätab sinna selle esialgse autori nime külge, eks, ja teie oma lisandub sinna lihtsalt, et te muutute kaasautoriks sellega. Ja kõik, me püüdsime ka teha niimoodi ja üle kontrollida, et kõik pildid, videod ja tekstid, mida me siis seal oma materjali sisse lisasime, et nendel oleks ka seesama CC BY litsents või siis public domain litsents. Ja et kui te tahate nüüd hakata muutma neid kogumuti ja ise omalt poolt sinna lisama mingeid materjale, et siis te peaksite ka püüdma seda säilitada, seda joont ja otsima siis CC BY litsentsiga pilte näiteks Wikimedia Commonsist või Flickrist või isegi Google'is saab tänapäeval öelda, et advanced search'i all, et ma tahan saada CC BY litsentsiga materjale.